Yisu temeim salem ajak den lemsateper, Abijemtsü shin tapu 4, tokong 3 aser 4 nung yamai shia lir. Kodang kübu den anükülemba techir ka ni liasü, aser kütsü nükdang temulung adokba liasü, pai kü dang sayu aser kü dang ashi, ne mulungi kü otem azüdang aser kü ozüngtem benshiang aser taküm liang. Tsüraburtemi ajangshiba nungi pei chirnurtem dang takümdangtsü, takitsü, aser shisa ka alitsü ajungshitsüba ya kanga tongtibang lir. Shisatsü ya tsürabur nungi chirnur, putu ka nungi putu ka ta pelenloka aor. Shisatsü tajung ajakji Tsüngrem nungi aser chirnurtem Tsüngrem dangi tuyutsüba ya tsüraburtem shilem. Yamaji senmang ajak rongnung tajungtiba senmangji iba ya lir. Asenok den sarasademer. Ajak madak Kibuba ozü teyanglur taküm Tsüngrem, na shisa taka aser shisatsü tajung ajak na nungi. Onoki ne tenüng sanga na moatsür. Kibuba, na nungi ajizüka onok shisa ka alitsü taoji agüjang. Nai moatsüba chirnurtem, ne dangi tuyutsü nai onok yariangma. Tarutsü putu nem onoki tanela senmang tajung renema yutsütettsü nai onok dang aojiangma. Yisu tenüng nung sarasademer, Kibuba nai mulungba ama sang. Amen. O Tsüngrem ozü teyarir, na ozü teyimla, nipro na ozü chenota, tatem makapaki. Tenemtem ano makümta, alima yangluta. Tatem makai na Tsüngrem lir, ano teti kasa. Ne jakdang melir jang putu, ya shia madang lir. Onok ama aji süir, pei